Nali xesha lomXhosa koXhosa sidla ngesiXhosa. Andithethi ngoxholovana maxhalanga xhela uxhukwane kuba ndingocama ndixake kanganto nje ndixheleke emphefumlweni. Nikhe niyemva umama uJessica Mbangeni xa yesithi Mama Makheba, Mama Busimhlongo Nana Coyote Ray Phiri Lucky Dube Kumkhalikazi Brenda Fassie Ingathathi ngoma yonke xa ndindibisa nonke ndithi amaku kunike galelo asiphelelanga bavusane madoda baphakame bavavwe bazisane kaloku sibaxhawule nibembe singubo nibaqoye umthika nibanike juba bombelelane ingoma ningabadlele indlela ibingamanxile ngoma omathanda uncuthula ngoma kolunga legwaba imvume bezindile ozazindyondyo kuthiwa kuthile kuthothe kungqungqa kungqumsela intaba egqirha neyephulukazana kufaka umthenile kunamadoda sahamba injodeli nendoda likasi zingayolelanga yawo inomlele satsho isithonga wamangala umntu wenkamalala ayintencinceleli terha ya Shwatumandoza spellela